Napan biyag, nagbali na nakulay, kenawan pa kayagan iti aglawlaw, gapo kadagiti instrumento, ang makapasala ti nagbalinan ti kalsada, gapo kadagiti live performance dagiti street dancers. Kada clustered municipalities na ikan gundaway ang mangipakita ti nagduduma a piyesta iti ili. Manipod iti kinaba ng ti agrikultura ken karayan, kultura ken tradisyon ana isang sangayan, agingga iti abel ang may panpanakel tinaibida iti street dancing. And the live performance continues featuring Festival of Festivals. Kompas ti live a musika, anapares ang ti agkakamari sa kawes, creative props, ken isem nga wampatinggana, marik na tinangatong enerhiya. Arig na awan pakabanugan nagiti participants, manipod kadagiti sangapulo ket may sa clustered municipalities. Naibida dagiti nagduduma a festival iti ili ti probinsya. Tingyan ken Ilocano, tradisyon ken kultura, kinaba nang ken pagbiyagan, siglat ken talento, sang kamay sa ana imatangan dagiti abrenyo. Daytoy ken panangipakita ti kultura tayo, iti talento dagiti agtutubo ken kinapigsa ti komunidad tayo. May summit a unity dance, ti insagot dagiti sangapulo ket maysa a contingents. Ngem iti tunggal kompetisyon, may maysa ti may deklara a kampiyon. Nagari ti sigla ti San Isidro, Villaviciosa ken Pilar Cluster. Ana ideklara a kampiyon iti Ground Demo 2026 anang iyawi ti 500,000 pesos a premyo. Pumaragsakan kami aglalo iti munisipyo iti San Isidro, Villaviciosa ken Pilar sa itangatawen. Naragpat mi iti kampyonato iti daytoy street dancing and ground demonstration contest. Iti celebration tayo iti Kawayan Festival 2026. I-challenge mi kan kananayon dagiti estudyante mi, dagiti participants tapno magunudda daytoy nga panangabakda iti Kawayan Festival 2026. First runner-up ti Dolores ken San Juan Cluster anak awat ti 300,000 pesos. Nagpeso ti Bukay ken La Paz Cluster as second runner-up anang iyawid ti 200,000 pesos. 50,000 pesos met ti consolation prize. Best in Costume ken Best in Street Performance ti Bukay ken La Paz Cluster. Idinto Best in Musicality ti San Isidro, Villaviciosa ken Pilar. Our Kawayan Festival reminds us that the symbol bamboo represents our province, Kawayan Apo. Just like Kawayan, just like bamboo, no kakadwa tayo natibtib ka natibtibay Apo. If there is unity, there is strength. Ti street dancing ken ground demo ket saan lang nga kompetisyon. Ngem ket di, ebidensya ti kinaba ng ti probinsya ken kang runaan na mangipakita ati abra ket maipada iti kawayan. Natibker ken babaen iti panagkaykaysa mapataod ti progreso iti probinsya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.